Saates osalevad elektriinseneri õppejõud Andres Saukas ning saadet juhin mina, Maarja Maripuu. Tuntud sisulooja ja suunamudi on konservatiivne mõtiskleja ja uudisteportaali eesti.com toimetaja ning saatejuht. Tehnokrat alustab. Eelmine saade Tehnokrat 54 võeti hästi vastu. Samuti laekus palju küsimusi energeetika kohta nii Eestist kui mujalt. Jätkame tehnokraatlike teemadega, nii et täna sellised küsimused. Kuidas tehnokraat nimetab praegust tegevust nii Euroopas ja Aasias? Kuidas tehnokraat saab sõjahirmust lahti? Need on nüüd vaataja küsimused. Ja saate küsimused, kas Euroopa Liit võib karta, kui Hiina muutub kriisikindlamaks? Mida sisaldab megapanga pardai hoiatus? Palun, Andres. Tervist, mõistust ja tarkust, nagu alati soovin see kordamast, et hakkame ikka alateadvust, teadvust ja üliteadvust lahti pakkima ja vaadake tehnokraadi või seda Jaan Järviku Universumi Ainuväli saadet ka. Siin on näha esiisa, esiema ja laav, mis need tähendavad. Ja esimesed küsimused siis olidki sellest, et mida siis tehnokraat, ma võtlen siis minu kohta käis ära, nimetab praegust olukorda Euroopas ja Aasias. Siis vaadake, see on väga lihtne. See on 3. maailmasõda. Mispärast ma niimoodi ütlen, sest vaadake, 2. maailmasõda ja 1. maailmasõda ja soovitan mälu värskendamist minna Nõmme raadio sellele kodulehekülje peale ja võtta Rait Saart saade, mitmeosaline, päris palju osasid on, kuidas moodustati 20. sajand. Seal räägib nii 1. maailmasõjast, 2. maailmasõjast ja miks selline vastus mul on, see on lihtne, vaadake, 2. maailmasõda toimus samuti mõnel pool, ega siis Ameerika Ühendriikides ei olnud seal midagi, vaid oli Euroopas ja Aasias. 2. maailmasõjal oli ju Jaapan oli Aasias ja Euroopa oli täielikult võivad. Ja praegult on sama. Kuigi ütleme, mürinat, põrinat ei ole, otsest sellist möllu ei ole, aga vaadake, energiakriis tuuakse pagulasi Aafrikast, kuigi Aafrika mis seal on, ei ole ju sõjas, tuuakse sisse midagi ja toimuvad, kui kuulete ja loete ka igasugused rongiintsidendid ja igasugune mahalaskmised Euroopas ja teisel pool on ju see Hormuzi väina lugu, Aasias käib see möll. Ja vot see on 3. maailmasõda. Nii, ja teine küsimus oli siin, kuidas saada sellest sõjahirmust lahti. Näete, ma näitan teile ühte asja. Kindlasti tunnete ära, mis asi see võib olla. Mõtlen ma siia ligemale. Ja näete, all on luuk. Siit on ära võetud see papp. See on tuhaurn. See on minu isa tuhaurn, mis oli täidetud 10 aastat tagasi. Ja tema soovi järgi tuli see tuhk laiali jaotada 3 olulisse kohta. Panen selle kõrvale. Temale olulist kohta ja see oli utria, 1/3 tuhka läks lusikaga sinna. Teine oli siis see Sinimäe, see vabadussammas seal, see ära. Ja 3, kuna ta oli laskurkorpuses, jäi seal Kuuramaal väga vähesed jäid jälle, sest see oli lihtsalt pommitamine, ära tapmine, ta sai seal raskelt haavata, siis sinna Sinimäe üldhauda, kuhu ka Nõukogude need sõjamehed maeti. Ja selle kohta, miks ta sinnagi pani, ta ütles, seal on ka Eesti poisid all. Ja Eesti poiste kohta niimoodi vanaema ja ema, need vedasid metsast peale Sinimägede lahenguid, vedasid sinna neid sõdurite, neid laipasid ehk nende kehasid ja vedasid nad selle Nõukogude sineliga.
kui oli Saksa vorm seljas, siis nad rebisid selle seljast ära ja mähkisid ta sinna ja hobusega toodi. Kuigi oli probleem küll, mõni ütles, et miks sellel ei ole Frenchi seljas ja et see ei ole ikka Nõukogude poole peal ja nii edasi. Aga oli üks normaalne, see, kes vastu võttis, ütles, vaata, ta on ju surma saanud, ta on sõja läbi käinud mees, on ta nüüd Nõukogude poole peal või on ta Saksa poole peal, see ei ole suur vahet. Nad tuleb kõik maha matta haiguste vältimiseks. Ja no vot, ja see, mis te nägite, ongi isa see tuhaurn, mis ma siin näitasin ja ta ütles, et vala see tuhk ära ja võtta endale see korduv kasutusele. Ja nüüd ta on ta siin olemas, siin uuesti võin näidata, need katusel siin ta selline on. Ja küsimus oli, et kuidas saada sõjahirmus lahti, soovitan endale tuhaurn osta kapi otsa, ise ostate, vaatate ära, et ta on endale võetud. Ja siis ütlen, et kuidas see alateadvus või see teadvus ka aitab teid, sest esimene kolmandik, ma ütlen, läks utri ja sinna merre läks see esimene tuhk. Ja kui ma lähen jalgupidi Haapsalu merre või Pärnu, siis ma tunnen, et ma olen jälle oma isaga koos. Sest see vesi on ju ühendatud omavahel. Nii et alateadvus ikka tuletab teda meelde ja nii ta on. No vot, see oli nüüd selline sissejuhatav. Inimesed on küsinud, kuidas saada hirmust lahti ja mis see esimene on. See on ikka tehnokraadi järgi, ta teeb ära, sest tehnokraadil või minul, ütleme kõigil tehnokraatidel ei ole, aeg on konstantne, ta kordub. Tsüklitena tuleb tagasi, nii nagu hommik, õhtu ja mõelge ise. Kas päev tuleb, kas homme on päev, ülehomme on päev olemas, siis saate aru, ta on kõik samasugune. Sööte 3 korda või 2 korda ja nii edasi, nii edasi. Ja lähme nüüd slaidide juurde ja võtame siis esimesed küsimused, mis meil siin lahti olid. Kas Euroopa Liit võib karta, et Hiina muutub kriisikindlamaks? Nii, ja näete, pilt on ees. Samal ajal kui Euroopa Liit väriseb, 40 miljonit barrelit Putini ja mulla naftat muudavad Hiina kriisikindlamaks. Näete, see on uudis, on 10. märtsist võetud. Ja lähme siis selle artikli juurde, faktide juurde, ütlete jälle, et mõtlen siin välja. Siin välja ole vaja mitte midagi mõelda. Ja näete, et samal ajal kui lääs oma moraalselt juhitud välispoliitikaga väidetavalt tahab maailma päästa ja väriseb selle energiavarustuse pärast, naeravad Peking ja New Delhi selle üle, et lääne sanktsioonid Venemaa, Iraani ja Venezuela vastu osutuvad taas kord hambutuks tiigriks. Sest eelkõige Hiina ja India on nende arengute majanduslikud kasusaajad. Andmepakkuja Kepleri esitatud arvud, mida Bloomberg tsiteerib, võite kontrollida. Siin on need numbrid, kui palju barrelit läheb, need on üksikud. Eelmine saade oli üks küsija kommenteeris, kus leida, näete siin mõnest kohast leiab siis, aga kui õiged need on. Ligi 40 miljonit barrelit sanktsioonidega hõlmatud toornaftat vedeleb praegu Hiina ranniku lähedal vast asuvatel hiiglaslikel tankeritel. See on hiiglaslik ujuv naftavara, mis ootab vaid seda, et Pekingi majandus selle alla neelaks. Alates Lähis-Ida sõja algusest on see parivank tankeritel ujuv reserv hüppeliselt kasvanud, 17%-ni. Rohkem kui 3/4 täislastis laevadest veab Iraani naftat. 2/3 sellest hiiglaslikust laevastikus on ankrus Kollasel merel, ülejäänud Lõuna-Hiina merel. Ootavad, et sinna kraami minna tooma. Ei ole, siis seisavad jõude. Kuigi tankerite liiklus Hormuzi väinas on häiritud ja ülemaailmsed naftaturud on paanikas,
on üks asi selge. Hiina strateegia geopoliitiliste riskidega toimetulekuks on olnud täpne. Hiina rafineerimistehased, peamiselt erasektori töötlejad. Erasektor töötab, võime rääkida küll, et seal on kõva kommunistlik partei ja nii edasi ja nii edasi. See on selline kõrgtasemel, ma arvan ikka dünastia moodi asi, nagu seal need tangid ja vangid on olnud aastatuhandeid. On erasektor ja poliitoloogias. Seda nõukaajal oli, natukene oli, kolhoos oli nagu erasektor, siin ka Kiirovi nimeline kalurikolhoos, aga enamus oli kõik selline riigi sees. On nüüd, kuid maailmaturult kostnud odavat lääneriikide sanktsioonidega naftat. Nüüd, kus ülemaailmsed varud on ebastabiilsed ja Lähis-Ida tarneahelad tõsiselt häiritud, on Hiinal tohutu puhver. Sanktsioonid ei tee Pekingis kellelgile muret. Hiina lihtsalt neelab Venemaa Iraani naftat, kindlustades sellega oma majanduse, samal ajal kui Euroopa USA maksavad sellised tõusvate energiahindade arve. Erinevalt hiinlastest ja indialastest juhinduvad Euroopa Liigi välis- ja majanduspoliitikat peamiselt moralistidest ja ideoloogilistest kaalutlustest. Näete, usk üle kõige, rohepööre, rohelipp, kõik möllama ja punalipp oli varem ja laseme kõik need jõed teistpidi voolama ja peale meid tulgu veeuputus. Need olid Nõukogude Liidus sellised parajad hüüdlaused ja mis vahet nüüd on, ma ei saa aru, sellepärast aru saan ainult sellest, et aeg on konstantne, ta kordab ja kogu aeg tuleb korduste jaoks valmis olla, et õhtul ikka tuleb magama minna. Muidugi võib ka teises vahetuses tööl käia, aga see ei ole organismile hea. Ja see kella keeramine, see ka võiks nagu paika jääda, aga ei. Varem oli, et hoiame elektrit ja kütet kokku, mida sa hoiad. Kui enam ei ole kütet, tankeriga ei tule ka kohale, no mis sellel kella keeramisel siis võtet on. Nii et mõtelge, igasuguse lolluse mõtleme välja, aga tagasi enam ei oska panna, see on inimese juures, aga kui loodus ka mõtleks niimoodi, jätaks selle päeva ja ööd ei annaks, ma ei tea, kaua me siin oleks, võib-olla nädal-kaks, kui me ei saaks puhata, kogu aeg päike säraks ja vett ei ole. No, aga sellist asja me tahame vist. Või ma ei tea, sassi läksin jälle vahepeal. Ja näete, manööverruumi otseselt piiranud. Putin mõistvalt näitab vähe huvi selle poliitika all kannatavate eurooplaste leevendamise vastu. See ilmneb ka veeldatud magasisaadetiste ümbersuunamisest Aasiasse. Isegi Ukraina sõja viimastel aastatel sai selgeks, et Hiina, India, kelle pragmaatiline poliitika on suunatud stabiilse kindla nafta ja gaasivarustuse tagamisele oma majandusele, väljuvad kriisist võitjateni. Nüüd Iraani sõja põhjustatud globaalsete häirete tõttu näib olukord sarnane. No ma räägin, aeg on konstantne. Lääs kehtestab sanktsioone, samal ajal kui ida ja globaalne lõuna impordivad ja soodsamatel tingimustel. Vaadake, lähme natukene ajalukku hiinlaste juures. Hiinlastel on ka olnud tõusud, mõõnad on olemas. Neil on dünastiad olnud, võtame näiteks mõne dünastia ka, näiteks Tang. Tema oli 289 aastat. Oli selle dünastia pikkus ja seal oli ka lõpus oli naiste rahvas, oli keisrinna. Pojad ja need kõik hävitati, aga lapse sai ta üles. Ta oli ise 81 aastat vana. Järgmine võtame Ming oli tugev dünastia. Selle kestus oli ka 276 aastat. Qinni dünastia 1644 kuni 1912 oli ka, näete, 268 aastat.
ja nüüd mõelge, kui hakkame tegema mingisuguseid järeldusi ja mõtlema teemale, kas mõnel tuleb ka mingisugusel riigil tuleb ka mingi üle 250 või selline aastaarv ette, et kas see ei ole ka mingi ohumärk dünastia või mingi süsteemi muutuseks, kuna aeg on konstant. Vot see ongi sellest ja praegult, kuna hiinlastel on selline ajalugu võtta, siis seesamane, mis nüüd hakkas pihta, see dünastia, see võib ka pikalt minna, mitte 2050-ndani, nagu tahavad need rohepöörajad oma paneelid panna, aga siia tuleb ju see paarsada aastat juurde liita, see on 2200 siis või juba kopikatega peab see dünastia vastu või. No vot, see on niisugune mõtlemine ja uurige Hiina ajalugu, neid dünastiaid, päris huvitav, seal on kõik sees Konfutsiused, millal kultuur, millal pronks, millal püssirohi tuli, kuidas see tuli siia Euroopasse, aga näed, Euroopa hävitab kõik oma kultuuri ära, ta ei mäleta enam midagi ja ongi omadega jälle asi sassis. Nii, lähme siis järgmise küsimuse juurde. See oli, näete, megapank, Barclay hoiatab. Megapangad on ka veel olemas, et energiasiire saab hiiglaslikuks $1 suuruseks kaoseks. Näete, kas see pank enam ei taha raha eraldada rohepöörajatele? Pilt on küll juba selline, päris selline tumedavõitu, kõik seisavad ja ükski lamp ka ei põle. Nii et lähme siis edasi. Jälle näete, muinasjutt tuleb, kogu aeg räägime muinasjutt ja me ei taha sellest Buratino muinasjutust ka välja kuidagi ise ka tulla. Muudkui räägime CO2-st ja nii edasi ja teeme nii targad näod seal Riigikogus ja igal pool ette. Aastad on meile söödetud muinasjuttu väidetavalt odavast, ohutust ja moraalselt, vaadake, moraalne ka veel, paremast rohelisest energiast. On moraalitu roheline energia ja moraalne või. Üks on ohtlik ja ohutu, üks on odav ja teine on kallis. No vot, energiale panin kohe ära, et kohe teeb eeldusväide ja tõestus tuleb ühepoolselt, ei oska rääkida. Tehnokrast ta teab, et tal on vasak käsi ja parem käsi, aga poliitik ütleb, ta on vasakpoolne ja kõnnib kogu aeg vasak külg ees ja parempoolne tuleb parem külg ees või kuidas nad kõnnivad, ma ei tea. Poliitikud ja kliimafanaatikud jutustavad väsimatult. Need, kes ei investeeri tuule ja päikese energiasse, jäävad maha. Fossiilkütused on peaaegu täiesti väärtusetud. Niinimetatud kasutuskõlbmatud varad. Kuid see on lihtsalt järjekordne mugav vale. Iroonilisel kombel lööb Briti investeerimispank Barclay šokeeriva raportiga häirekella. Megapank ütleb, aga ega meie pangad ei ütle midagi. Oma uues valges raamatus, valge raamat tuleb ka sisse, ülemineku realism, avaldavad panga tippanalüütikud pommuudise. Miljardite investeeringute järsku majanduslikuks raiskamiseks muutumise oht ei kehti enam söe ega gaasi kohta. Vastupidi. Nüüd mõjutab see taastuvenergiat ennast. Finantsspetsialistid hoiatavad, et risk on nüüd kogu süsteemi hõlvam. Saite aru, mida ütleb suur pank? Meil on viimane aeg hakata mõtlema uutele põlevkivikatelde peale. Meil on seda põlevkivi maa sees küllaga veel. Et me saame põletada ja saame õli teha ja saame kõiki teha. Ja siia tuleksid kohe ka mõned tehased juurde ja aitaksid meil siin olla ja saaksime vilja ja toitu ka müüa ja muidugi esimese raksuga saaksime need päikesepaneelid ja tuulikud ka ära müüa, mis on nii räämas ja mida remontida enam ei õnnestu ja nii edasi ja nii edasi. Ja näete, oligi, et vastupidi, nüüd mõjutab see taastuvenergiat ennast. Finantsspetsialistid hoiatavad, et risk on nüüd kogu süsteemi hõlvav.
Lihtsamalt öeldes, roheline infrastruktuur ähvardab muutuda hiiglaslikuks finantsfiaskoks. Näete, kui ilusti ta ütleb siin. Fiaskod tulevad kohale ja mitte midagi te ei saa teha ja ega keegi, kui ei pidurda, kõht on lahti. Proovige see fiasko ära hoida, panete näpu sinna ette või jooksete, lasete pläraki välja ja mõtlete, et midagi süüa, mis paneks selle fiasko kinni kõhu sees. Või kuidas teil see läbi mõeldud on, ma ei tea. Ma jälle panen tehnokraatliku mõttega. Nii et läheme siis edasi. Selle peatselt läheneva katastroof, vaadake, ma ei jätnud punaseks, ei pannud, katastroof tuleb. Algpõhjus on ajaloolise suurusega planeerimisviga. Opa, näete, siin on ju jälle aeg on konstant, tuleb kohe ilusti sisse. Minu mõistega poisid on seal pangas vist tööl. Järelevalve hulluse tõttu kerkisid kõikjale tuule ja päikeseparg. Järelevalvet ei tehtud. Pole mõtet, las aga kerkivad nagu seeni. Aga võtke looduses proovige panna kõrbes mõni puu kasvama. Ei hakka, aga jõuga proovid ja paned seal ja istud kõrval, õnnestub küll, kui kastad teda ja ainult selle puu pärast eladki. Siis õnnestub. Näete, järelevalve oli tuule ja päikespargid, aga keegi ei mõelnud elektrivõrkudele. On neid võrke vaja. Tulemuseks on äärmiselt pikad võrguühenduse ootejärjekorrad. Valminud paigaldised seisavad mõistikul jõude ega suuda aastaid elektrit võrgu anda. Need tühjad mastid seisavad. Aga väike ettepanek oleks sinna ehitada maja, hakata ühe pere elamuid andma ja tuuliku eemal ja võrgust lahti ühendada, ta saab hakkama. Ja selle tuuliku suur, mitte nii suur ei ole vaja, sinna ta saab muud ka panna üles seal. Platvormi ehitada sinna kõrvale, teha endale nii nagu need tuletornid on. Saadetes näitab ja seal vaadata tuletorni vaht ja käid seal ümber ja vaatad loodust. Nii et ja toodab sulle voolu, aga kõigil siis peaks eraldi olema see väiksem tuulik. Ja võrku ei ole vaja, Eesti Energiat neetu siis ju. Või kuidas see käib? Näete, siin on. Ei tule siis nende kapital võrku anda. Investorite jaoks on see õudusunenägu. Nende kapital on seotud, aga sentigi ei tule sisse. Nüüd arvetage need meie suulepargid ka. Siin on kapitali, olete maha pannud, mehed on pandud, mehed jäävad varsti kuivale ja need jäävad ka maha ja nii edasi. Ja Barclays, need see on pank, ütleb, hoiatab ühemõtteliselt. Need võrgu kitsaskohad on nüüdseks üks roolimaid struktuurilisi riske kogu energiasektorile. Inimesed, meie pankurid, kuulake ka seda, ta ütleb, et see on kogu energiasektor, ta arvestab ära, sest maailma energiavõrk ongi selline. Asi läheb veelgi absurdsemaks, kui tuul puhub ja päike paistab, on elektrivõrgud täielikult ülekoormatud. Tagajärg, tuuleturbiine ja päikesepaneele tuleb massiliselt sulgeda või piirata. Protsessi nimetatakse elektrienergia tootmise piiramiseks. Arvake, et piiramine on tasuta. Täiesti hullumeeldus. Operaatorid saavad sageli isegi miljoneid dollareid hüvitist elektrienergia tootmise lõpetamise ees. Ja näete, edasi läheme. Barclays eksperdid teevad selgeks, et roheline toru unistus tegelikkuses lihtsalt ei toimi. Ilma ulatusliku võrgu laiendamise, lubamatult kallite megasalvestusrajatiste ja ennekõike paindlike elektrijaamade, see tähendab gaasi- ja kivisööjaamade, riskivad rohelise energia projektid täieliku devalveerimisega. Isegi rahvusvaheline energiaagentuur IEA on selle kitsaskoha ees juba ammu hoiatanud. Kokkuvarisemise vältimiseks tuleks igal aastal võrkudesse pumbata $100 miljardit. Vaata, kui IA saaks niimoodi, aga ma kahtlen, kui ma neid
dollarit kuhugile pumba sisse löön, on vaja ehitada välja, aga mitte pumbata neid miljardit dollarit. Ma saan ühest taskust teise tasku saab küll pumbata, selles ma olen kindel. See, kui on. Kes peaks selle eest maksma? Loomulikult avalikus ettevõtted. Aruanne hajutab ka kliimafanaatikute suurima illusiooni. Hoolimata triljonitest, mida roheenergiasse pumbatakse, kasvab ülemaailmne energia ja nõudlus pidevalt. Ja mis hoiab maailma käigus? Fossiilkütused. Põlevkivi ka hoiab maailma käigus, meie maailma siin. Muidugi erakondadel on eraldi maailmavaade, aga maailma hoiab ikka ta soojana või kuidas ma ka jälle segamin. Need on energiajulgeoleku jaoks samme asendamatud. Üleminek on palju keerulisem, aeglasem ja valusam, kui poliitikud oma tornides meile uskuma tahavad panna. Näed, oleme nüüd suurel ekraanil jälle. Loodan, et inimestele, sulle, ma arvan, me oleme koos neid saateid teinud, ei ole enam uut midagi, aga võib-olla meie saatjad, mõni ei ole veel eespool vaadanud üldse. Nii et arvamus ikka, pane juurde. Ja aitäh sulle. No, minul läks kohe mõtte selle peal, kui sa hakkasid ajaloost rääkima, siin Hiina dünastia ja no, mulle väga meeldib ajalugu. Ja siinkohal nagu tekib paratamatult mõte see, et miks ei olnud samal ajal Hiinas pimedat keskaega, kui Euroopas oli. Et pime keskaeg siis tuli pärast Lääne-Rooma riigi langust Euroopas. Aga sama aeg, kui Euroopa vileles pimedat keskaega ja tegeles idiootsuste ja nõidade põletamisega, siis Hiina samal ajal oli ju Tangi dünastia, kultuuri ja teaduse õitseng, Songi dünastia, tehnoloogia areng, trükkimine, püssirohi, kompass, Mingi dünastia, tugev riik, suured ehitusprojektid. Et mis toimub nagu, et okei, ma saan aru, et Euroopa ja eurooplased ühe korra komistavad, aga neil on kurat ajalugu on võtta. Te näete, et see muster, mis täna on, see jälle hakkab kuhugi täielikku kloaaki minema ja sellest ei õpitana ja tüüritakse uuesti see Euroopa tsivilisatsioon läbi rohepöörde ja muude idiootsuste jälle ju tegelikult nagu uude pimedasse keskaegana. Sest kui meil energia otsa saab, siis me olemegi kiviaja selle tagasina. Et ma ei saa aru, mis nende eurooplastel nagu viga on. Et nii on lihtsalt. Aga siinkohal lähme küsimustega edasi. Kas Trump leevendab sanktsioone? Kas 16,5 miljardit eurot mitte millegi eest on palju või vähe? Palun, Andres. Nii, paneme siis rahulikult edasi. Trump on meil kogu aeg ees ja ta peab olema sellepärast, kui on sul ikka kaardipakkis rohkem Trump-pässasid veel võtta, siis oled ikka võidumees, aga teinekord, kui on ainult üks Trump ja ülejäänud on kehvad kaardid, siis ei ole ka hea asi. Kõige paremad asjad on ikkagi, kui on 2 seda jokkerit kaardipakist võtta, sest jokker on nagu nende nimetatakse teistmoodi juut ka veel ja seda nimetatakse, et ta muutub ükskõik milliseks kodakondseks või mis rahvuseks või kuidas see värk on. Jokkerit saad panna ässaks või 6 või mis sul mastirida või kui pokkerit mängite, siis teda on hea võtta. Aga lähme edasi siis slaidide juurde. Nii, ja jõudsimegi nüüd siis pildi peale. Ja näete, ilusti on pildi peal ütleb, Trump leevendab sanktsioone pragmaatiliselt, võtab igalt poolt hooga kõvasti kohe maha, sest asi on, nagu siin jutt oli eelmise poole peal, temal ju 250 aastat saab täis ja võtta ei taha nagu
dünastia asjadega seotud olla, on vaja pöörata ennast õigeks kõikidest NATO-d ja mis siin oli 66 või organisatsiooni, kuhu nende LGBT ja igale poole vaja maksta liikmemaksu, aga võtke ka meie erakonnad ja uurige, kas kõik, kes on teie erakonnas, kas kõik on liikmemaksu maksnud või ei ole. Nõukaajal oli selline oht, ma teadsin mehi, kes seal oli, et kellel oli see partei värk oli oluline, kurat, ma pean liikmemaksud ära maksma, muidu saan hoiatada ja viskavad välja. No ja siis tal soojad kohad ja sellised kohad kadusid ära. Aga kuna meil on neid erakondi ja ainult üks on, kes õikab, et on ainult üks partei, see, kes tõrviku rongkäigu käib, et üks partei, aga ma arvan, et sealgi on neid võlgnikke ja kuidas see maks käib. Ja kui ei ole sellist, ütleme, õiget juhtimist, kes oma maksu ja oma raha korras ei hoia, sest nagu me teame, Hiina riigis ja igal pool on riigi esimene tunnus on keel, nii nagu Juhan Smuul ütleb, minu erakond on eesti keel, aga teine on ju raha, oma raha on. Sa võid seda raha vahetada ükskõik kellega, mille vastu puuraha või kulla või mõõga või relvade vastu, aga kui on ühest kassast tuleb, siis arvesta viimane, kes seal supi hunniku juures või poti juures on, see saab ainult seda lihatükid on ammu ära läinud. Ja vot see on nüüd sellised raha ja ütleme, Ameerikal on ka oma dollari, ega siin ei ole midagi teha, tal on ka oma raha, aga Euroopa näete Merts vaatab, tal oli nagu Deutsche Mark, mäletate, me olime Deutsche Marki, aga Eesti kroon oli seotud 1,8 omal ajal. Aga tuli, siis olid kalkulaatorid, saime 1,15 ja mis me saime. Lähme siis edasi, natukene kõrvale põige riik, üks riik suur ja teine riik suur, ega Saksamaa kui tahab suured oma raha ja omad mõistus tööle ja omad tehased, insenerid tööle. Ja ongi kõik korras. Muidu on insenerid Ameerikas. Nii, kõnnime siis. Samal ajal, kui USA president Donald Trump läheneb asjale pragmaatiliselt ja leevendab Venemaa vastaseid naftasanktsioone. Näete, nad on omad poisid. Ühtepidi, teistpidi olen teile pakkunud varianti ka, mõelge, kuidas nad omavahel kohtusid Alaskal siin eelmine sügis või. See jääb ajalukku meelde, nad käisid ka seal surnuajal ka mälestamas, kes hukkusid teises maailmasõjas ja ma arvan, et seda kolmandat päris sõda nagu ei tule omavahel, aga tegelevad ülejäänud, saab Euroopas möllata teist liiki või teist värvi rahvaga ja nii edasi. Et oma kodanike hindu langetada, vohab Berliinis tornis moraalne pahameel. Näete, Berliini tornis, see Riigikogu nendel on ikka torn. Saksamaa valitsusel pole mingit põhjust oma hävitavast ja erilisest energiapoliitikast loobuda. Keskmiselt Saksa kodanikule oodatakse arve tasumist. No meil ka oodatakse arved, olgu tasutud, kuidas tahad, tõstame välja või mis on ja ongi nii kogu lugu. Ja näete, et siin ei ole mul midagi välja mõeldud, võetud, mulle see artikkel meeldis lihtsalt, ta oli loogiline. Ja nüüd selle loogilise härrasmehe ajakirjaniku nimi on Heinz Steiner. Ja võtame tema mõtted käib. See, et sõda Iraanist häirib tohutult ülemaailmseid nafta- ja gaasivarusid ning ajab hinnad lakke, on nüüdseks üldteada. Kõik teavad seda, välja arvatud ilmselt Friedrich Merz ja tema saatjaskond. Selle maailma majanduse jaoks kriitilises olukorras tegutses Donald Trump, nagu märgib ka Klaus Rüdiger Mai teoses Tšekik Einblick. Lihtsalt puhtalt pragmaatiliselt. Ja, pragmaatika tähendab reaalne värk. Loodusseaduspärasusi mõttes arvesse, kui on külm, siis peab ikka jope selga panema ja nii edasi, kes ei saa aru, mis see tähendab.
Pärast telefonikõnet Vladimir Putiniga otsustas USA president ajutiselt embargo peatada. Näete, enne 12. märtsi laevadele laaditud Venemaa toornafta ja naftasaadusi sai uuesti osta kuni 11. aprillini. Ja peale 11. aprilli saab alati uuendada igasuguseid lepinguid. Telefonikõne tuleb sinna panka, kuule, homme saab see asi otsa, kas lepime kokku, paneme veel natuke juurde. Vot niimoodi see lihtne diplomaatia käib. Vaatame, sellega toimib Trump tõhusalt nii kunstliku nappuse kui ka hinnatõusu vastu. See on ehe poliitika tema enda rahva jaoks ja kindlasti 1000 korda tõhusam kui Saksamaa valitsuse lausa veider ja ebareaalne idee, et bensiinijaamad peaksid hindu tõstma vaid 1 kord päevas. Ja näed, Heinz Steiner ütleb puhas satiir, muudkui tõstame iga 15 minuti tagant võiks tõsta või. Siis saame kiiresti 15-minutilised linnad, nagu mõned kirjutavad. Nii, mis siis edasi pakub Steiner? Saksamaa kodumaine energia on enesetapp. Saksamaal poleks üldse energiaprobleeme, nii nagu meil ei oleks. Meil on põlevkivi. Saksamaal muideks on väga palju seda kivisütt. Ruuris ja igal pool, nad on väikse muldkeha all, saab välja võtta kopaga maa pealt, ei ole vaja sügavalle maa sisse ronida või jälle panna sinna muld asemele ja nii edasi. Nad niimoodi olid. Kui poleks olnud Nord Streami hävingut, tõenäoliselt Ukraina poolt, nagu näitab Saksamaa Liitvabariigi kohtu 2025. aasta detsembri otsuse tähelepanuväärne viide. Näete siin, see Steiner ka ütleb, et ikka Ukraina lasi selle põmdi katki. Nii, ja poleks olnud toonase Scholz-Habecki meeskonnal täiesti irratsionaalset otsust loobuda vabatahtliku Venemaa nafta impordist alates 1. jaanuarist 2023. Meeldetuletuseks näete, Družba torujuhtme kaudu tarnitav nafta ei olnud isegi sanktsioonide all. Vaadake, siiani kogu aeg jooksis. Kuid vasakpoolne ideoloogia kaalus üles nende endi riigi heaolu. Riigil oli äärmiselt ratsionaalne rõõmustada Saksa bensiini hinnatõusu üle, sest riigikassa saab igast sendist tubli osa. No meil ka võib-olla saab, riigikassa saab sentidega ära, meil vist sentidega ei saa, meil võtavad ka 1 euroga. Ma arvan, nad on nii nad sente lugeda ei oska seal Riigikogud või oskavad. Eks ma pean Maarjo käest lõpus küsima. Nii. Need ideoloogilised rumalused ei maksnud Habeckile ega Scholzile isiklikult palju raha. Arve maksab keskmine tarbija bensiinijaamas ja supermarketi kasv. Selle taustal saab kristallselgeks, miks Friedrich Merz on Ameerika presidendi otsustest nii nördinud. Andriot Norras kuulutas ennast suureks riigimeheks pidev mees. Sanktsioonide leevendamine nüüd, mis tahel põhjustel, on meie arvates vale. Meie all peab Merz tõenäoliselt silmas peamiselt Saksamaa rahandusministri Norra poest. Vaatamata rekordiliselt suurele võlale ei näida kunagi leidvat piisavalt raha, et seda kahtlastele vabaühendustele üle kanda. Autojuhtide raha on hädasti vaja, näete pealkiri, need bensujaamad, seal oli tööstuse oma. Merkeli igavese külalislahkuse kultuuri bürokraatika ohjeldamatu laienemise ja ennekõike kliimakartelli, tuuleenergia parunite ja fotogalvaanika printsesside vürstliku elustiili rahastamiseks. Kuid Friedrich Merz pole mitte ainult suur riigimees, näete jutumärkides, millegipärast kirjutab see nende ajakirjanik, vaid ilmselt ka kirjeldamatu huumoriga mees. Vaata, siin paneb ta otse, tähendab nalja teeb.
aga nalja kohta saab öelda ilusti, vaadake, naljamees on ju ka seal Ukrainas eesotsas, ma soovitan selle naljamehe neid enne presidendiks saamist vaadata, mina naersin küll kõveraks ennast. Ta lisas resoluutselt, seetõttu suurendame veelgi survet Moskvale. Võiks ka öelda, et Saksamaa valitsus suurendab survet Moskvale just seni, kuni tema enda majandus lõpuks kokku kukub. Vaadake, see samane ajakirjanik jagab matsu, sest nii kaua võib survet panna kõhus, kui on see kõht lahti, aga kui jõudsite õigel ajal potile, plärts käis, see vaev kadus kohe ära ja asi on korras ja majandus, nagu ütleme, või ports pukkus kokku mõlemat pidi, kumb see kasvavlikum on, kumb see kahjulikum on, seda mõelge nüüd ise. Mõned väga lihtsad ja loogilised küsimused näivad olevat poliitiliselt korrektses Berliinis ammu moest läinud. Näiteks, miks maksavad Saksamaa autojuhid üle 2 euro liitri kütuse eest? No me oleme samamoodi, miks me maksame üle 2 või meil on ikka veel natuke puudu või? Mõelge ise, kui tegelikult puudust pole, bensiin ja diisel tulevad naftast, mis on juba saadaval. Ja Švetati rafineerimistehas pole isegi tootmist vähendanud. See saab 30% oma toornaftast täiesti legaalselt Ružba torujuhtme kaudu Kasahstanist ja ülejäänud Rostocki kaudu välismaal. Need ajakirjanik asja uurinud, nii et pole kõik midagi seal. Ja nüüd on Saksamaa viimane, pani ta omale pealkirjaks ka veel, 3 osa oli tal seal. Seetõttu on mõistlik küsida drastilise hinnatõusu tegeliku põhjuse kohta. Ministrid, nende rohelised nõunikud ja Friedrich Merz loodavad ilmselt salaja, et see kunstlik bensiini hinna šokk sunnib sakslased lõpuks ebapopulaarsele elektriautode turule. Need hakati elektriautoid ostma. Ja muidugi naudivad nad ootamatut maksutulude suurenemist. Kui valitsus oleks oma halvasti teeseldud pahameelega siiras, vähendaks ta kohe energiaaktsiise ja kehtestaks need vaid sõjaeelsele tasemele. Ei hakata seal sõjaeelset tasemit tegema, ei hakata siin, sest kuidas sa saad odavamaks minna? Ja ma ei saa sellest ka aru, vaadake, kui on poodides, tulevad need reklaamid, et täna on see 30% on odavam või on, et täna on 40% on odavam, siis mina nagu vana tehnokraat siis tean, et see odavam, millel on odav hind pandud, see ei ole enam kvaliteetne kaup, see on praaktoodak. Ja näete, kui laseme kütuse ka hinna natukene allapoole, tähendab seda kütust odavamalt enam ei osteta, sest ta on praakkütus või kuidas see värk on, jälle need lähen segamini oma ette. Nii et mõtistlege, ma ei ole majandusmees, et kogu aeg peab tõstma ja jätma ja ütleme, loodus on ka, puu kasvab oma pikkuse välja, siis hakkab kuivama ja lõpuks murdub, teda ei saa taevani kasvatada kuidagi moodi, aga no hindadega ei saa küll, võib-olla, ma ei tea ka. Ja näete, kui valitsus, mille mitteametlik motto ei ole mitte Saksamaa esimesena, vaid Saksamaa viimasena, eelistab selle eksistentsiaalse kriisi ajal nokitseda maksutõusude ja kõrgema maksumäära tõstmisega. Ja selleks, et tagada energiakulude jätkuv tõus, on rahandusminister Merz selgelt öelnud, et Saksamaa jääb oma loobumine oli viga energia juurde. Saksamaa eriline energiapoliitika on ja jääb ummikteeks. Nagu mu kolleeg Mai tabavalt märgib, ta ise räägib edasi, see ajakirjanik, tasapidi hakkab mõtlema, kas valitsus on millestki valesti aru saanud, sest ta ei kanna vastutust Ukraina vaid Saksamaa eest. Vaadake, siin oskab ka küsida, sakslased on samamoodi mures Ukraina eest, nii nagu Eesti ministeeriumid, ministrid.
me oleme tõesti Saksamaa moodi värgis, nii. Ja vot siin tekib selline asi ka ju, oleme siin see, kui saade on seesamane Jaan Järviku ja see ära, et kas me oleme nüüd lõpuks hologrammid siin, sellepärast see või holokaustist on või holod või oleme hoopis holopid. No holopp on vene keeles või ukraina keeles, päris ori või ma ei oska nüüd öelda. Kas valitsus need on Ukraina või Saksamaa eest, aga võib-olla lisatakse sõna vastutus peagi sanktsioonide nimekirja. No ei tohi enam seda vastutust kirjutada ette, et me vastutame oma rahva eest ja ongi sanktsioonis. Saksamaa ja Saksa rahva huvid ei mängi tulemüüri parteide, tulepoliitikute jaoks niikuinii eriti olulist rolli. Ja viimane, mis see ajakirjanik paneb ära ka oluline, et ta rääkis Saksamaa on viimane, aga Euroopast räägib ka nüüd tupik teenete. Teisest küljest on ebatõenäoline, et Vladimir Putin oleks eriti huvitatud pelgalt patuoina rollist. Kõiki aastaid kestnud vihkamist ja süüdistusi moraalselt ennast lääne poolt, enneolematut sanktsioonide eskaleerimist ja Venemaa välisvarade de facto arestimist ei unustada Moskvat niipea. Mis peaks Venemaa juht üldse astuma ühe sammu eurooplaste poole, kui olulised otsused tehakse niikuinii Washingtonis? Näete, siin saab ka saksa poiss aru, see ajakirjanik, et nad seal vestlevad omasugustega Alaskal või. Näete, ega mina üksinda ei mõtle nii, et see Heits ka mõtleb nii. Peagi kipuvad ameeriklased olema pragmaatilisemad, samas kui eurooplased toetavad ideoloogiale. No ideoloogia on usk, kuid see Euroopa erakordsus osutub kriisi ajal majanduslikuks ummikteeks. Ukraina ei suuda Euroopa majandust päästa. Ometi näib Brüsselis ja Berliinis, Pariisis, Londonis ja mujal valitsevad usk, et oma majanduslik eksistents tuleks ohverdada mitte ainult kliimaaktivisti altaril, vaid ka korruptsioonist ja halvast juhtimisest kubitseva riigi nimel. Mäletage, kuidas meil Lehtme tegutsesid seal raha viimisega sinna Ukrainasse. Kas ei olnud korruptsioon või mis ta oli, ma ei tea. Aga mida võib oodata poliitikutelt, kes juba kaotanud etnilise enese säilitamise tunde, etne tähendab ju rahvuslik enese säilitamist ei ole, toome ainult võõraid sisse siia ja varsti on lihtsalt silt ja käib ja eestlane on lihtsalt muuseumis näha, et ta selline oli või kusagil eraldi saare peal, aga ülejäänud ei tea, kes on. Kus siis peaks olema majandusliku enese säilitamise tunne? Näed, me ei taha enese säilitamise tunnet ära. Vaadake, kui meil kaitseministril või seal on kõhu peal kaitsetahe on silt, aga võiks olla enese säilitamist hakata õpetama, kuidas saaks säilitada, kui tõesti sõda tuleb ja kuidas teha. Muidu me teame, et NATO vihmavarju alla peame minema kohe, kui sõda hakkab tulema. Aga lihtsalt ja varjuda, aga millest see sõna tuleb? Varjumine, vari ja vihmavari, see tuleb sõna vari. Ja kõige lihtsam variant ma pakuks välja. Teate, kui lähete päikse kätte, näete enda varju, siis selle varju alla katsuge pugeda, kui sõda tuleb või midagi tuleb. See on vari, see on kõige kindlam vari, mis aitab teid. Siis võite kirjutada paragrahve ja juttu siia, et ta on hea vari ja paha vari ja ta on pragmaatiline ja minul on selline mõte, vari on ikka vari, oma vari on kindel. Ja kui varju ei ole, siis oled toas ja keegi su varju ei näe, ise ka ei näe, tuba on pime. Noh, see on enese päästmine. Nii et tunde, majanduske tunne peaks, kust tulema see majanduske enesesäilimine. Nii et kes oma rahvast ja riiki vähe austavad, ei ole tõenäoliselt huvitatud nende majanduslikust heaolust. Noh, seletage mulle, milline erakond meil siin tahab siin majanduslikku huvi teha. Loed ühte uudiseid, loed teisi uudiseid, kõik räägivad küll vali mind, aga programmi, et see täidetud saab, kui see minu valit teeb, see täidetud saab, annan pea
sõrme raiduge mult ära, sellist ei tule kunagi ja asi toimib. Nii et lähme siis edasi, on järgmine küsimus. On siin just see, kas 16,5 miljardit eurot mitte millegi eest on palju või vähe. No vot, see on hea küsimus. On üks hiiglaslik ökopettus, näete, tuleb välja, mitte millegi eest ja lähme siis edasi. Nii, see on vaieldamatult meie aja suurim ümberjaotamise skandaal. Samal ajal kui miljonid sakslased veritsevad bensiinijaamas ja küttearvete pealt, riisuvad tuule- ja päikeseenergia tootjad uskumatuid miljardeid. Elektri eest, mida keegi ei vaja, mis antakse ära välismaale või mida üldse ei toodetagi. Elektrivõrgu operaatorite 25. aasta andmed on avaldatud ja need on šokeerivad. Siin saate andmeid uurida isiklikult põhjalikumalt. Uskumatult palju, 16,5 miljardit eurot maksumaksja raha voolas otse taastuvenergia investorite taskutesse. Oi kui hea task oli, muudkui läks kohinaga läbi. Toetusena föderaalvalitsuse niinimetatud kliima ümberkujundamisfondist. Selle taga peitub perversne süsteem, vaata kui hästi ütles ka. Muidu me ei tohi enam kasutada homode ja nende kohta perversne ja nii edasi. On nii, tuule- ja päikeseparkide operaatorid saavad 20 aasta jooksul garanteeritud hindu. Näete, 20 aastat makstakse neile peale, kas oled perversne või ei ole. No vot, seda ise mõtle. Ja nemad saavad 6–12 senti kilovatt-tunni. Kui päike paistab ja tuul puhub ja võrk on täielikult ülekoormatud, langeb elektri hind börsil nulli. Aga lõppkokkuvõttes pole see oluline. Valitsus kompenseerib fikseeritud soodustariifi vahe. Selle hulluse eest maksavad kinni üürnikud, pendeldajad ja ettevõtted, bensiini, diislikütuse, gaasi, õlikütte, õli pidevalt tõusvad CO2 hinna tõusu. Näed, tarvitad seda CO2, aga seda muudkui tõstad, nii et päris kõrge puu ja kõrghoone saad sellest CO2 hinnaga. Ma saan aru, kui see CO2 muutuks midagi looduses ja värgis ära, ta ei muutu ju. Ja eriti kui praegu pommitatakse, paugutatakse nii idas või siin meil ligidal tulevad droonid kusagil eksivad ära ja pommid on küljes, muudkui jõlguvad siin ära ja binoklitega saad neid vaadata ja siis võib-olla käsu peale, kui näed, et ta tuleb, siis hõikad kõva häälega, kuule, teine eestlane, mul on naaber seal, teine eestlane on teisele eestlasele magus, et pane kuule naabri õue peale, plärts ära mulle pane, droon vastab ja ma läksin, teen ära, aitäh, sõidab edasi. No sedasi tahame edasi elada. Ja see on hiiglaslik ja antisotsiaalne rikkuse ümberjaotamine alt üles. Asi läheb veelgi hullemaks. Näete nüüd selle raha kulutamise peale, vaadake kui head numbrid on, miljardid, 16,5. Asi läheb veelgi hullemaks. Ülekoormustest tingitud täieliku elektrikatkestute vältimiseks tuleb üleliigne ja väärtusetu elekter sageli välismaale ära anda. Või sulgevad võrguoperaatorid lihtsalt jaamad. Operaatorid saavad ikkagi 95% soodustariifis ja nendele mingid börsihinnad ei kehti. Nendel on kindel, et see hind on 6 ja mis seal oli, 12 senti kilovati eest, aga sina ja mina maksame, näete siin rohkem, näed siin ütleb. Ja see on elektri eest, mida pole kunagi isegi toodetud. Ja mis siis, kui tuult pole, päike ei paista ja elektri hind tõuseb lausa 40 sendini kilovatt. Seejärel teenivad investorid tohutut lisakasumit, mis ületab oluliselt soodustariifi. Kaotajaks jääb keskmine kodanik. Isegi Euroopa Komisjoni president Ursula von der Leyen nimetas nüüd tuumaenergia järk-järgulist kaotamist. Kui te üle-eelmist saadet vaatasite või paar saadet tagasi, siis ta seal tuuma
Energia VVN-i pealt World Nuclear Newsis liivakastist ja tuumasüsteemist nimetas ja näed, siin ka jälle tuletatakse meelde, et oli strateegiline vea. Ja meeldetuletuseks 2011. aastal tähistas seesama von der Leyen, toonane kantsler Merkel, entusiastlikult Merkeli tuumaenergia järk-järgulist kaotamist. Viga, mis on meile sellest ajast alates maksma läinud 500 miljardit eurot, koormatud meie maailma kõrgemaite elektrihindadega ja põhjustanud ulatusliku tööstuse kaotamisega ehk deindustrialiseerimise. Nii, tuleme nüüd suurele pildile tagasi. Tänaseks saime sellised huvitavad asjad, loobime raha tuulde, varem oli tuulde, aga oli selline sõnakõlks, aga nüüd loobime tuulikutes. Kas on vahet? Ma ei oska öelda, mis sa arvad? ega ei ole vahet ju, mis lollust nii-öelda kinni makstakse rahva raha eest. Aga siin sa rääkisid sellest, et Saksamaal on nüüd elektriautode müük tõusnud. Ja ma nägin ka, Eestis oli ka kohe rõõmsalt tehti sellest uudis, et oi, vaata, kütusehinnad on nüüd nii kõrged ja 90% on elektriautode nii-öelda müük tõusnud. Mul tekib kohe paratamatult küsimus, et oot, et kui meil on elekter on ka ju kallis, et noh, kus on see point? Mul lihtsalt tundub see, et see tegu oleks nagu libauudisega. Et lihtsalt mingi jama, no see ei saa lihtsalt olla reaalne. Kui sul kütus ju maksab palju ja sul elekter ka maksab palju. Et kus siis see nüüd järsku läheb nihukeseks autode ostuks seal. Noh, ei ole ju loogiline, parem mingi ostke hobune. Sellepärast ongi selle vastus, et inimesed vaataksid meie saadet. Vot siin ongi kaks, et sina oled ka samamoodi loogikat kasutad sama. Muidu kui sina oleks poliitika loogikat ja mina räägiks loogikat, me ei saaks üksteisest aru üldse. Ja vot inimesed ongi, et mõelge ja vot proovige meile nüüd ära seletada, et mida rohkem raha loobime sinna tuulde või tuulikusse ja ikkagi saame see seinast see 220 volti, nii palju kui mul vaja on natukene ja ülejäänud visatakse nagu prügi minema ja selle prügi eest, mida me ei näe kusagil nagu õhku, sest elektrit näha ei ole, et seda on nii hea müüa, sest kui me korsten või midagi oli, kui see ahjude lõhkumine oli, siis algus ehmatati ka ju seda, et me näeme korstnast, kus suitsu tuleb, siis asi toimib. No vot see oli see selline vastus, et inimesed vaadake saadet ja hakake õiget pidi mõtlema. Ja lolluste vastu ei saa kaasa hõigata, kaasa ei saa valida, ei ole mõtet käia kõnekontsertidel, tuuridel, mingit erakonda eraldi välja tulemas, sest nad räägivad ühte sama juttu. Kui on, võtame selle samas EKRE suvetuur või see on nagu ansambli või selle läbi sõitmine siis. Ja siis ta näeb, et saali saab täis, aga see peaks olema rockfestival, selline tuleb ikka õige laulja ette ja piletid on juba pooleks aastaks ennem ära müüdud ja selle siis jagab ka veel rahvale tagasi, kes on ära. Vot see on pillimees ja vot see tuur sobib. Seda kõrged mehed teevad, suured mehed. No võt. Just täpselt. Tõsist muutust on vaja ja me peame sihukest muutust tegema, kus me astume sellest olevast mustrist välja. Parteid sammuvad olenemata, kas sa oled liberaalne või konservatiivne partei. Nad astuvad ikka selles samas ja ühes mustris ja vahet ei ole. Mina ei usu ka, et siin muutus tuleb, et jah, muutus küll tuleb mingi leeri osas, et kas on nüüd konservatiivne muutus või liberaalne muutus, aga orjanduslikku ühiskonda see ei muuda. Aga siinkohal aitäh, kallid kuulajad ja vaatajad, järgmine kord taas teiega.
meil on Eestile plaan B.